Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. ARSA loiyóre, Mog bagi loiyóre maramari ókkol soledde. Yar baade RSO torfóttu kessú endilla hóbor nelaiyé de daházar aziya inor babute. Yar baade Bangladecor, Bormar aró bout kessú hóbora hóbori asé báinol. Ar ARSA loiyóre, Mog bagi loiyóre Busidongore kúliye maramari ór hoddé noya gorí inor babute yó. Aziya tarík óilde 9 tarík Októbor 2025, aziya din óilde bicíbbar. Foila cúruttu hóbor ziyán asé, yián óilde aziyar zibá niki din asé de asé, ibá Rohingya koumor etihasi, buzóne, bekkúnottú ala dorojar din. Buzí faijjó niya? Rohingya koume hámica Rohingya koumor borbadir ocántir din bana de din. Lekin aziyar zibá niki din asé de asé, ibá bahádur ókkolor, nojuwan ókkolor, morot fuain ókkolor, duniyar muúntu hóraf magiyóre azadi no saá de, nizor jan diyóre azadi saá de, endilla bahádur ókkolor din aziyar. Buzó né? Mog Bormaye ze, mani Rohingya koumore 70 bosór hañsé hañsé zulum gorí aiccé de, inor wapes mukabalar juab dibar din. Ar Rohingya koume ekkán añára nizor jan diyóre, nizor azadi gorí, nize lorai goríyóre, endilla goríyóre, nizor koumolla hók loiyum de, azadi loiyum de, en hoiyóre fura duniyare zanai de endilla din. Buzí faijjó né? Rohingya koum hoóde zin niki asé de asé, in fissá do yían ó muúmikká yó ozoya asé, zalmori saiyóre biyai de endilla mar fuain ókkol Arkanor mazé asé, en hoiyóre duniyare zanai de endilla boro din. Asán zubanor mazé hoitó saádde hoddé hoilé, Rohingya koume azadi faibar ekkán acá borosar din. Buzí faijjó né bái, enolla? Toi lekin aziyar zibá niki din asé de asé, ibár mazé beca beci kessú Rohingya koum ocánti óiye de daházar, kiyólla hoddé hoilé, aziyar din ibár mazé ibáre fura duniyare, buzí faijjó niya, fura Mog Bormare thottora bái de zibá niki janab muhtaram Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi asé de asé, ibá aziya añára Rohingya koumor dormiyanor mazé nai, Bangladecor hókumotor torfóttu ibáre nak kotá mazé dóri baade ziyólor mazé gola raikké, étolla bóliyóre Rohingya koume dorhás gorér Bangladecor hókumotor hañsé, zibá niki janab muhtaram Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi asé de asé, ibá kriminal no, ibá terrorist no, ibá hóraf manúic no, ibáye sirif Rohingya koumor azadilla bóliyóre mehénnot goijjé de, kucíc goijjé de, ibáye honó kisimor honó kiyóre Bormar maincór ók, yáto Bangladecor maincór ók, honó kiyóre nuksan no foóñsa, ibá uiththé dóra zetodin foijjonto mehénnot goijjé de asé, Rohingya koumor zin niki bahádur morot fuain ókkol asé de asé, ítarare bahádur banaiye, saá saá asé zin niki ducmon ókkol asé Mog Borma, ín loi ibá lorai goijjé de. Te ar ibá Bangladecor mazé giyé de honó kisimor kraim goríbolla giyé de no, ibáttu gat ocúk óiye de, ibár biyaramor elac goríbolla giyé de, étolla bóliyóre tuáñra ibáre ki gorí do, rihái gorí do, Rohingya koumor ahéri acá borosa óilde Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi en hoiyóre beca beci awam Rohingya ókkole bidiyo banai banaiyóre, yar baade bois nelaiyóre, endilla lekí lekíyóre Bangladecor hókumotor hañsé dorhás gorédde daházar. Yar baade ar dhíkkattú Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi sáfe zendilla niki hoói giyé de asé, bahádur ókkol banaiyóre Arkanor mazé giyé de asé, ítara din bodin ducmon ókkol loiyóre mukabala yó gorédde daházar. Ítara Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi sáfore dóri felailé yó, ítara fissá no zagói, ítara nizam mari no zagói, yar baade aró bolke dóro goríyóre ehón lorai gorér, bolke Mongdu mazé óite, endilla bout zaga mazé kessú kessú zaga ókkol Mog bagi átor kontrolor mazé accíl, endilla zagare ARSAr átor mazé aigiyé goi de endilla asé. Yar baade yó bout bái ende endilla yó bout Murung, Sammuwa, dhoilla dhoilla Moge yíano hoódde asé. Zin niki gáñthi ókkol asé de asé, éçe Mog bagi no táile yó, éçe ARSA ye honó botha no garé. Buzó né, ARSAr mani ereda botha garono no, ítarar ereda óilo ki, Arkanore Mog bagir átottú háli gorí felon. Buzó né? Ze Rohingya koumore zulum gorédde zaga ókkol asé, íinottú Mog bagire dafon. Buzó né? Toi yar baade añárar Arkanor Busidongor o saide yó, buzó né, uttor saide yó endilla aró bout zaga ókkolor mazé maramari ókkol soler hoótte endilla zana giyé. Lekin ehón íinor babote asól konform hálot neli, hóbor neli no aiyé. Hontara loi hontara loiyóre maramari soledde. Becók éçe hár uggwá Rohingya koume hoi fare, éçe asé de zaga íinor mazé ódde ARSA asé de, maramari goillé ARSA ye goré de, ódde Mog bagir loiyóre éçe. Lekin hoótte dóra cúru óiye ar hondilla hondilla óiye, íinor babote aijjó official report fano za, faile onoralla loiyóre azaibó. Yar baade Arkan RSO torfóttu nelaiyé de endilla hóbor, Bangladecor zibá niki News 24 asé de asé, Íbar uggúa ripotar endilla Arkanore kúle zaiyóre íbaye hoódde motafe kessú ARSOr membor ókkol loiyóre dol óiye de dahá giyé de Murat zolor bútore, onora fotó dekór, zibá niki ítara nam diyé de RDF hoiyóre nam diyé. Te hári zeén ók, zibá niki ripotar asé de asé, íbaye sual goijjé ar íbar torfóttu hoiyé de, mani uggúa ARSOr hotá hoibar ejazot asé de maincé hoiyé de, íba na ki nam honnúa hoi di no fari. Endilla ziín niki Mog bagi ókkol asé de asé, ítara añárar becá beci awam pablik ókkolore, endilla bekosur Ruáingga ókkolore becá beci zai zulum goríyore ítara mari félaiye. Yar baade ítara ziín niki zai zulum Ruáingga koumor uore gorédde asé, iín ítara kessú kucíc gorédde Ruáingga koumor baf dadar dinna ziyán niki zomin asé de asé, yíanottú Ruáingga koumore saf háli gorí félaibolla bóliyore, étolla bóliyore Mog bagi ziín niki asé de asé, iín añáralla ehón sobse bora ducmon en hoiyóre íbar torfóttu hoiyé de endilla zana giyé. Yar baade aró íbar torfóttu hoiyé de, ziín niki añárar Ruáingga koum asé de asé, iín endilla mani honó hálotor mazé, buijjó niya, endilla añárar hók ziyán asé de asé, yíanore eri nodiyum, añárar zominore eri nodiyum, buijjó niya. Toi zomin ziyán niki asé de asé, yían añárar zomin, buijjó niya, yíanore añára nize mani ki nohó, nize baze nizor háte azadi gorí, mani hoiyóre íbar torfóttu hoiyé de zana giyé. Yar baade aró añára muúmikkattú endilla mani zur diyóre mehénnot kucíc goríyum, yíanore azad goríbolla bóliyore. Ziyán niki Ruáinggar koumor hók asé de asé, iín zalem Mog bagi ókkol ziín niki asé de asé, ítarar átottú, buijjó niya. Te yar baade añára fottí de mehénnot kucíc ó gorír en hoiyóre íbar torfóttu hoiyé. Yar baade aró íbar torfóttu hoiyé de ziín niki Mog bagi ókkol asé de asé, ítara becá beci misá propaganda ókkol ítara mani foilar Ruáingga koumor babote. Buijjó niya, becá beci misá dhoilla bodhoilla ziín niki ítara hóbor ókkol banai banaiyóre dhoilla bodhoilla fura duniyar muúntu endilla suk bandedde asé. Ítara nize ziín niki crime goijjé de, zulum goijjé de asé, Ruáingga koumor uore kotole am goijjé de asé, iínore ítara ki goríbolla, cupaibolla bóliyore, mani ítara kucíc gorér. Lekin asól hákikot ziyán asé de asé, yían házi no fare hámicálla bóliyore, honó eddin no eddin mani ki nohó ódode duniyar muúntu asól hákikot saf goríyore aizabogói, hontará sóiyi, hontará golti, hontará hókolla mehénnot gorér, hontará Ruáingga koumore genocide zulum gorér. Buzí faijjó niya? Toi en hoiyóre íbar torfóttu hoiyé de zana giyé, yar baade aró hotá yíano kessú zana giyé de, Ruáingga koumor ziín niki hátiyar dóroiya party ókkol asé de asé, zedún báiyain asé eriya, ín bekkún añára ettehad ettefak óiyore mani ki nohó lorai gorír, mani ek kuwati no goilleyó síra síra goríyore zattú ziyót gorón asé de asé yíantu gorír en hoiyóre. Íbar torfóttu bout kessú hoiyé de asé, aró toi ende hokkán hotá entu fúnni, zin yat asé ín hoiyé diri ar Bangla hotá de hísabe tun hono ín monot no tá. Ar yar baade yó cúkuriya dua gorír, sóiyi sóiyi zin niki hoódde asé, aijja tó beci deri foijjonto hoór ende, macállah, añára ARSOr bái ende Mog bagi loi lorai goijjum, en goijjum, on goijjum hoiyóre. Sóiyi sóiyi incállah ham goríbolla bóliyore Allattú añí dua gorír, attack no gorír sai abbar, buijjó né? Yar age yó hoilde asé ende añára Mog bagire support di, Mog bagi loiyóre endilla contact ot así dhoilla bodhoilla. Yar age endilla hoilé yó ehóno time or mazé Mog bagire ducmon hoiyóre hoódde dahá zar, hom se hom lorai loi no goillé yó zuban óile gorér. Toi Allah sailé ki tarare hedayot di no fare né, sóiyi sóiyi ducmon loi mukabela goríbolla. Yar baade endilla Bangladecor torfóttu arekkán hóbor neeli aiccé de, endilla 30 háñttu háñsa háñsi Ruáingga ókkol areggúa Bangladecita maiyafuare ítara giraftar goijjé en hoiyóre, ziyán niki Bangladec Ruáingga refugee camp or atarafar mazé ziyán niki Nila hoódde asé, Nilar atarafar mazé en hoiyóre. Ére ziín niki Ruáingga ókkol dóijje de asé, 37 zon háñsa háñsi Ruáingga ókkol, ítarar babote awam pablik ókkolor torfóttu hókumotor háñse complain zanaiyé, malumat fai baade ítara ziyán niki ére Nilar atarafar mazé ziyán niki Pankhali hoiyóre asé hoódde asé zagar nam. Yíanor mazé 4 lombor block or mazé ére becá beci Ruáingga ókkole bárai loi loiyóre ére mani táikke. Toi zibá niki 15 lombor rep asé de asé, ítarar torfóttu soledde October macor 8 tarikor din binna yáni gota hali eriya ítara zaiyóre operation solai baade, ei Ruáingga ókkol 37 háñsa háñsi Ruáingga uggúa Malaysia decit, sorry, Bangladecita maiyafua mani íba zaga ínor malik óibo de eriya, buijjó né? Ítarare dóijje hoiyóre zanaiyé. Te yar baade ítara ziín niki manúic ókkol dóijje de asé, 37 zon háñsa háñsi Ruáingga ókkol, ítara gair kanuni hárami hísafe kemor baár kúle táikke de yíanolla bóliyore ítarare dóra giyé de en hoiyóre yó zanaiyé. Endilla total yar bútore onoráre gota haillane foór ekkán hóbor zanailam, 170 zonor uore uore Ruáingga ókkolore Bangladecor hókumotor torfóttu dóijje. Buijjó né, endilla kemor baár kúle luwat faiyé dé. Ziín niki endilla kessú Rohingya ókkol bazar sazar goittó zade asé, ar kessú e ham horos tuaitó zade asé, ar kessúttu endilla beca beci ocúk ódde yíanolla bóli dabai ocúd elaj goríbolla, ar kessúye mas tas saibólla zade asé. Hári zendilla zen ók, endilla hálotor mazé thaimor uore luwat faiyé dé thaimor mazé Bangladecor hókumotor torfóttu ítarare dóijje en hoiyé. Ar ítarare dóronor wojá yó asé, endilla kemor baár kúle táki tákiyóre Rohingya koumor bútore kessú Rohingya ókkole beca beci crime ókkol gorédde tolla bóliyóre, ziín niki criminal ókkol asé, ítarar zoriya ziín niki bekosúr asé dé asé, ítara dó bazi dóa. Buijjó né, onora ki ki crime gorér Bangladecor mazé refugee camp mazé onora hoi faro. Foila cúruttu ek lombor bodda crime óilde gorédde, manúic ókkolore kidnap gorí aguwa gorí loizaiyóre tiañ foicá usul gorédde yían. Dui lombor mazé óilde bodda crime gorédde, ziín niki necar dabair business yaba gorédde asé iín. Baade tin lombor mazé ziín niki endilla dece bidece manúic ókkol adom biyari ókkole foila de foóñsa de asé iín óite. Yar baade aró manúic ókkol azi za baade ekzonore ekzonore mari fela, bout dhoilla crime ókkol soledde asé. Iín bekkúnore thamaibolla bóli, tiya goraibolla bóli Bangladecor hókumotor torfóttu iín gorédde en hoiyóre zanaiyé. Ar eçé fotór mazé dekódde ibá óilde 37 Rohingyar fúañti uggúa maiyafua dóijje de ibá. Yar baade Bangladecor refugee camp mazé kessú gunda ókkolor zoriya 200 tháñsa asé Rohingya family ókkolor torfóttu nizor ziyán niki báñga juguri ókkolor mazé táke de asé, iínoré eri diyóre oinno mikká zaga foredde endilla mocbur gorí félaiye hoódde endilla kessú hóbor zanaiyé ibá enolla. Yíantu soledde Októbor macor 5 tarikor din, goni goni raitor 8:30 bazedde endilla ecáror baade eriya. Endilla uggúa gunda ókkolor faáti endilla Rohingya refugee camp or mazé góille, zibá niki endilla Block A5 Camp 24 hoódde asé, yíanor zibá niki mazí hoódde asé, mazíre kidnap goríbolla, aguwa goríbolla bóliyóre ítara kucíc goijjíl gunda ókkol iíne. Lekin yíanor mazé táki de ziín niki Rohingya aró pablik ókkol asé de asé, ítara toratori aiyóre mani sairó dhákottu gíriyoré mazí hoódde íbaré gunda ókkolor hátottú basai loi félaiye hoódde endilla zana giyé. Lekin ziín niki gunda ókkole mazí hoódde íbaré mani basaibolla kucíc goijjíl de asé, e thaimor mazé gunda ókkol iíne mani aza faza ekká ekká ki goijjé, endilla hátiyar solai guli maijjé. Te zibá niki mazí hoódde asé, mazír nam óilde Nur Kobir bóli hoór, ziyán niki Camp 24 Block A5 hoódde yíanor eriya. Te yar baade ítara Rohingya koume ítarare kemor torfóttu nelai diyé, íbaré hári loi baade. Lekin ze thaimor mazé gunda ókkolor torfóttu ítara sulasuli diyé de asé, e thaimor mazé ítara aza faza ekká ekká guli solaiye hoódde yían zana giyé. Ar ítara guli solai baade ítara debecor mazé kessú Rohingya koumoré gali goijjé gulir zoriya, ar kessú uggúa Rohingyare dóri loi giyé goi hoódde endilla zana giyé. Ze thaimor mazé ziín niki gunda ókkol aiccé de asé, íbaré dóribolla bóliyóre, Nur Kobir hoódde mazí íbaré eriya. Toi ítara endilla, ítarar kemor doón saide ziyán niki ekkán hál asé hoódde asé, sóra zura ki asé hono hobo. Yíanor íkkattú ítara aiccé bóli hoór. Yar baade ítara Nur Kobirore loi zai no faillé yó, maincé hárahári diyé thaimor mazé, guli maijjé de thaimor mazé, uggúa Saber hoiyóre añárar Rohingya bái, íbaré zohóm goijjé, gali goijjé hoódde yíano zana giyé. Yar baade ítara gunda ókkole debecor mazé endilla uggúa Rohingya bái, zibár nam óilde Nur Kamal, íbaré dóri loi giyé goi hoódde yíano zana giyé. Yar baade ar ziín niki gunda ókkol asé de asé, ítara hámica ítarar kemoré dháke dháke atar hom mazé gunda ókkol iínor adda asé. Entu ai baade hámica Rohingya koumor uore hámica zai zulum hamla ókkol baade Rohingya koumoré bola zuri dóri dóri loi zagói hoódde, loi zai baade tiañ foicá aguwa goré hoódde yíano zana giyé. Étolla bóliyóre ziyán niki endilla Camp 24 Block A5 hoódde asé, yíanor mazé táki de Rohingya ókkol beca beci ocánti, perecani, dhorot, hófor mazé asé. Étolla bóliyóre din bodin Rohingya koum yíantu mani ki nohó, oinno mikká zargói hoódde yíano zana giyé. Kiyólla hoódde hoilé, zaga yíanor mazé táki de hoódde hoilé, endilla Rohingya koumolla bóliyóre mumikká ze hono thaimot, ze hono hótara ait fare gunda ókkol iínor zoriya. Te étolla bóliyóre endilla aró hefazoti táki de ítara, safety táki de ítara, nizar de nizar family member ókkol endilla zagar mazé din bodin Rohingya ókkol zargói hoódde endilla yó zana giyé. Yar baade endilla goto haliya arókkan mamala óiye Ukiya Rohingya refugee camp ziín niki asé de asé, iínor mazé onora zibá niki uggúa gura bóin dekódde asé yá, ibá endilla Bangladecor ziyán niki Sokoriya hoódde asé, Sokoriyar eskulor mazé fañs kelasot fonná foróde endilla uggúa bóin. Toi ibáre íbar nizor mastore bóli hoór, buijjó niya, nizor mastore íbare kidnap goríyore aguwa gorí baade Sokoriyattú Ukiya Rohingya refugee camp ziín niki asé de asé, ínor mazé aníyore raikké en hoór. Te endilla Sohoriyar ziyán niki tána fulic asé de asé, fulicor torfóttu malumat fai baade, zibá niki endilla SI Zakir Hussain hoiyóre asé de asé, yar baade zibá niki ASI Josimuddin hoiyóre asé de asé, ítara dunóizon yar baade aró ítarar fura team miliyóre hóbor fai baade Ukiya Rohingya refugee camp or mazé maiyafua ibáre raikké de yían, ítara operation solaiyé, operation solai baade gura maiyafua ibáre endilla goto haliya October macor 8 tarikor din azinnar time, mani buidbaror din deri ibáre luwat faiyé. Ar ibáre aguwa gori loigiyé goi de ek din age, mani mongolbaror din ibáre loigil de en hoór, buijjó niya. Te ar ehón hotá edde eçé zibá maiyafua asé de asé, ibá Sohoriyar iskulor mazé fonná fore buli hoór, entu eçé ainné de. Te hotáttu buzá giyé de hóbor motafe, maiyafua zibá asé, ibáye Rohingya no, ar íbar zibá niki mastor hoódde asé, mastor íba ehóno Rohingya no. Óiye de mamala, mani Sohoriyat, entu aníyore óite fare eçé raikké de maiyafua ibár, mani íbar family r torfóttu thiañ usul goríbolla buli hoór en hoiyóre. Te hér bái enol hóbor aró hokkán hóbor asé, hoito saile lamba ói zaibo goi, añí eddur mazé céc gorí dir. Allaye hár uggwá Rohingya koum óite hár uggwá musolmanore endilla duniyar ze hono zalem ókkolor zulumottu endilla basai rakók, hefazot gorouk, dua gorir. Assalamu alaikum.